Kehebatan seluruh makhluk ka'dinto sadhâjâ ngampong dâ' ka kehebatanna Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika kita takjub mendengar kisah bagaimana Nabi Musa dengan tongkatnya bisa membelah lautan menjadi dua. Maaf, Nabina kaulâ ajunan yang kita peringati kelahirannya mangkèn panèka. Bukan hanya lautan dibelah menjadi dua. Tidak pakai tongkat beliau, dengan jari telunjuknya bulan dibelah menjadi dua. Kaulâ ajunan takjub ketika mendengar kisah bagaimana Nabi Musa, bagaimana Nabi Ibrahim. Dalam kobaran api yang menggunung, Nabi Ibrahim terselamatkan. Manabi nabina kaulâ ajunan para rabu ghi' buru lahir, api Majusi yang ribuan tahun membara padam seketika. Kaulâ ajunan kasambu' ketika mendengar cerita bagaimana Nabi Isa bisa mendatangkan hidangan dari surga. Manabi nabina kaulâ ajunan ampon rekreasi ka sowarghâ. Ampon cèr-ngalèncèr ka sowarghâ. Lompat tarèka sè kapèng empa' èngghi ka'dinto, ngèrèng kita simak dan ikuti bersama Mau'izatul Hasanah, hikmah dzikir Maulidur Rasul Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè dâlem hal ka'dinto bhâdhi èdhâbuwâghi langsung sareng Hadratal Mukarram Kiai Haji Fauzan Badruddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, sahibil mu'jizati wasyafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiai, para ustadz, segenap guru-guru ngaji, utamaèpon yang kita hormati dan kita ta'zimi bersama, guru kita bersama, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Hanan Zarkasi, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Fauzi, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Junaidi Rahmat, sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn, sè dâ' ka asma-asma agung ajunan, sèttong per sèttong abdhina ta' bisa mator. Namun, sedikit pun ta' ngorangna rasa hormat bân ta'zim dâ' ka ajunan sadhâjâ akramna wa ata'na rahimakumullah. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, saseppo kampong, pamangku dhisa è tempat ka'dinto, sè kasadhâjâna sanget abdhina hormati. Keluarga besar Sahibil Hajah, Bapak Haji Rahmat sakeluarga, sè ampon ta' sakonè' angorbhannaghi tenaga, pamèkkèran, jhughânan arta demi terselenggaranya acara ka'dinto, sè kasadhâjâna abdhina hormati. Moghâ-moghâ sadhâjâ jerih payah pengorbanan yang telah dicurahkan, sadhâjâna èdhâddhiyâghina tambâna amal shaleh sè èkatarèma mongghu ajunanèpon Allah. Ècatet sebagai wujud kecintaan atas Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ècatet sebagai jhughânan bentuk pangabdiyân li i'la'i kalimatillah, li izzil Islam wal muslimin, sehingga sadhâjâ ngaollèya bâbâlessan sè langkong saè, langkong samporna, baik neng è alam dhunnya langkong-langkong paghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Ajunan hadirin, para undangan, sanak famili, para kerabat, andai taulan, ahli bâlâ, ahli tatangghâ, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èpamoljâ'â sareng ajunanèpon Allah. Molja è alam dhunnya kalabân ilmu, iman, bân taqwa. Molja neng è akhèrat kalabân ngaollè rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo. Moghâ-moghâ sadhâjâ èpamaso'a dâ' ka rombongan orèng-orèng sè bhâjjhrâ ahli sowarghâ. Amin. Amin, Allahumma. Terro ta' terro maso'a sowarghâ? Mandhâr tekka hajat. Kabhuru napa bhunten? Sè kabhuru ajhungjhung. Sowarghâ ka'dinto kennengngan bhâghus, para rabu. Dhâddhi sè bhâkal maso' ghu'-lagghu' namong sè ghus-bhâghus. Mon sè bâ'-jubâ' ta' maso', bhunten. Acora' ngètèk bâgiyân bâ'-jubâ'. Ma' pas lè-mèlè sowarghâ? Èngghi, karna sowarghâ ka'dinto hadiah. Hadiah ka'dinto akan diberikan sesuai kalabân prestasi. Andai kata bâdâ orèng lèmbung, lèmbung èngghi tèngghâr, koros kerrèng, karè kolè' soto lang, ètambu angèn robbhu, akento' sakalèyan kalènger. Pas tao-tao ollè penghargaan dâri bupati, manossa tersehat dan terkuat salèmbung. Narèma napa bhunten? Ta' narèma, èngghi napa èngghi? Anapa ta' pantes? Hadiah ta' sesuai kalabân kenyataan. Otabâ bâdâ orèng binè' lempo, pandâ', bunter, celleng, petteng. Ollè penghargaan wanita terseksi dan tercantik, unjuk rasa. Anapa? Ta' sesuai. Sapanèka jhughân sowarghâ ka'dinto kennengngan bhâghus. Ka'dinto akan disediakan kaangghuy orèng sè ghus-bhâghus. Sè bhâghus ponapana, para rabu? Bânnè namong sè bhâghus robâna, bânnè namong sè bhâghus romana, bânnè namong sè bhâghus kendara'anna, bânnè namong sè bhâghus kalambhina, tapè orèng-orèng sè bhâkal pantes maso' sowarghâ èngghi ka'dinto orèng-orèng sè bhâghus atèna. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Moghâ-moghâ kaulâ ajunan ka'dinto hadir neng è majlis ka'dinto, niyat ngagungngaghi kalahèranna sosok sè palèng molja, nabbhi sè palèng agung, nabbhi sè palèng èkasennengngè sareng Ghustè Allah, ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ kaulâ ajunan sadhâjâ termaso' orèng-orèng sè bhâghus atèna, saèngghâ paghi' èpapantessa maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Sabâdâna abdhina mator bismillah, alhamdulillah, jhughânan shalawat bân salam dâ' ka Rasulillah. Karna keterbatasan waktu sampon cokop sore, abdhina langsung dâ' ka poin saos. Karna ka'dinto namong hikmah èstona. Intina acara mangkèn ka'dinto ampon lastarè. Ponapa? Èpon MC ghellâ', mahallul qiyam. Kita memuja dan memuji, ngatorraghi shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ka'dinto intina. Ceramah ka'dinto jhâ' mongghu adhâ'ârân ghun palappa. Hikmah ka'dinto. Palappa ka'dinto ta' nèng nya'-bânnya', mon bânnya' ghâllu pas paè'. Èngghi napa èngghi? Ca'èpon santrè pondhuk, hikmah ka'dinto husulul faidah li ghairil maqsud. Ngaollè faidah bân manfaat di luarna tojjhuwân. Seperti bâdâ orèng namen kan pao neng è tanèyan, manabi tojjhuwân kabuwâ. Akan tetapi, ketika kan pao ka'dinto rajâ, kemudian dhâddhi ong-naong, la ong-naong ka'dinto hikmah, manfaat, faidah di luarna tojjhuwân. Artèna mangkèn ka'dinto, jhâ' sakèng tadâ' ceramana, pas langsung du'a maulid, ka'dinto acara ampon samporna. Pola jhâ' langsung du'a bhâi. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhunten, usaha ceramah panèka. Pola enten kaulâ èonjhâng panèka para rabu, lakar èonjhâng kaangghuy ceramah, mon ghun èonjhâng soro adu'a, è ka'dinto la bânnya' kèyaè ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dua poin sè bhâdhi èsampayaghi è dâlem kasempadhân ka'dinto, moghâ-moghâ asarengnga kalabân ridhona Allah bân dhâddhiyâ hikmah dâ' ka abdhina pribadi. Sokkor-sokkor bisa manfaat dâ' ka sadhâjâna. Amin. Perayaan Maulid Nabi ka'dinto sè pertama èngghi ka'dinto sebagai wujud rasa sokkor. Idharul farah, maddhengngaghi kabhunga'an sebagai wujud rasa sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah atas lahirra Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sè dhâddhi sombher dâri sadhâjâ kabhâghusân bân kamoljâ'ân. Sabâb lahèrra Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto dhâddhi rahmat bagi seluruh alam semesta. Bahkan tadâ' makhluk sè èpamolja bi' Ghustè Allah, kecuali è dhâlem abâ'na ka'dinto bâdâ percikan ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Tadâ' nabi, tadâ' rasul, tadâ' wali, tadâ' ulama, tadâ' manossa sè èpamolja bi' Ghustè Allah, kecuali di dalam dirinya bâdâ percikan ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan tadâ' mata sè bisa ngabâs dâ' kabhâghusân, tadâ' kopèng sè bisa mèrengngaghi dhâbu-dhâbu sè saè. Tadâ' lèsan sè bisa adzikir, asholawat, dan menyampaikan nasihat-nasihat kabaikan, kecuali è mata, è kopèng, è lèsan ka'dinto bâdâ ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Tadâ' tanang sè ghâmpang along-tatolong, makalowar arta kaangghuy asadhâka. Tadâ' soko sè ghâmpang ajhâlân atèngka kaangghuy melakukan kabaikan-kabaikan, kecuali è tanang bân è soko ka'dinto bâdâ ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan tadâ' atè sè bisa nyepcep manissa iman, kecuali è dhâlem atè ka'dinto bâdâ pancaran ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ long-polongnga kaulâ ajunan mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kita bersama ka'dinto termasuk golonganna orèng-orèng sè ngaollè percikan ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga paghi' èkennala bi' Kanjeng Nabi Muhammad, èakowa sebagai ummatta Kanjeng Nabi Muhammad, bân ngaollè hadiah syafa'atul uzma fi yaumil jaza'i wal hisab. Amin, Allahumma. Pangagungan ka'dinto, panghormatan ka'dinto penting, para rabu. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto sala sèttong kabulâna Allah, nabina Allah sè palèng molja bân èmolja'aghi, bân sadhâjâ sè amolja'aghi bhâkal noro' èpamolja bi' Ghustè Allah. Sè endâ' ngormat bhâkal èpadhâddhi orèng terhormat. Sè endâ' amolja'aghi ka Kanjeng Nabi bhâkal èpamolja. Bahkan bhâkal èpadhâddhi orèng ontong. Ampon bânnya' kisah-kisah neng è dhâlem kètab-kètab ka'dinto yang menceritakan tentang orang-orang yang telah mengagungkan kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad. Sala sèttongnga è dhâlem kètab Targhibul Mushtaqin ècarèta'aghi Al-Imam Abdullah bin Isa Al-Ansari ka'dinto è sèttong bâkto beliau bercerita aghâdhuwân tatangghâ, seorang wanita janda, tapè bânnè janda pirang bânnè. Andi' tatangghâ janda ahli ibadah salihah. Sebelum meninggal, sè randhâ ka'dinto awasiat kepada anaknya yang satu-satunya, anak laki-lakinya. Adhâbu sè rèng seppo panèka, "Cong, ko' mon matè engko' ta' andi' sè èsangkollaghina ka bâ'na, Cong. Ghun iyâ bâdâ pèssè sajhâmpel, sadirham, arèya engko' awasiata. Ghuna'aghi, yâ, kaangghuy parkara sè bisa amanfaat neng è akhèrat." Akhèrra sè rèng seppo ka'dinto meninggal, sè ana' ka'dinto posang, èkabâlânjhâ apa rè? Pada sèttong kasempadhân è bulân Rabiul Awal, sè na'-kana' ajhâlân ka pong-kampong. Ternyata mangghi'in bâdâ orèng apol-kompol maos shalawat, maos syarafal anam, merayakan perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga na'-kana' ngodâ ka'dinto acampo'. Salastarèna acampo' acara lobâr, di malam harinya sè na'-kana' ka'dinto tangèdhâ, kemudian bermimpi. Di dalam mimpinya ka'dinto para rabu, na'-kana' ka'dinto arassa dunia ka'dinto ampon kiamat, sehingga na'-kana' ka'dinto èghiring dâ' ka sèttong tempat sè sangat perna, yang di dalamnya terdapat bangunan-bangunan istana yang sangat megah dengan taman-taman yang begitu indah. Sè maso' dâ' rombongan panèka para rabu, satu persatu maso' dâ' ka istana panèka. Sala sèttong istana panèka bâdâ bâjâgâna, setiap istana panèka bâdâ bâjâgâna. Sè na'-kana' ngodâ panèka mencoba ingin masuk, èlang-lang bi' satpam sè bâdâ neng è adâ'na istana panèka. "Ka' kamma'a sampèyan, sampèyan ta' ollè maso'." "Bâ ka' rowa ma' maso' kabbhi ka' rowa. Jhâ' malemma ka' rowa, ghulâ padâ acampo kèya amolod." "Iyâ, bâ'na amolod kèya acampo, kèng bâ'na ta' nyombhâng, èko." Mon sè rowa, arowa abhândhâ, rowa amolod, rowa kèng abhândhâ. Dhâddhi sè ta' abhândhâ, ta' maso' ka istana panèka. Terro ta' terro? Ya molod, mangkèn-mangkèn molodhân nèka ghi' abit bâktona. Mangkèn lobâr dâri bulân Maulud, bulân Rasul, kan niat para rabu. Kan niat, niat ngagungngaghi. Niat ngagungngaghi dâ' ka sosok manossa palèng molja ka'dinto. Bhâkal èpamolja. Takerjhât sè na'-kana' panèka, bangun tidur, enga', enga' dâ' ka wasiat orèng seppo binè'en. Èkala' pèssè panèka èkabâlânjhâ, jhâ' ngonjhâng bhâlâ tatangghâ, dia bermaulid. Lastarè, lastarè èlaksana'aghi pèssè la lobâr, malem tengngedhâ polè amèmpè. Tidak jauh beda dengan mimpi yang kemarin malam panèka para rabu. Kemudian bâdâ sèttong istana sè sangat pernah, tahu-tahu bâdâ orèng binè' keluar di dalam, berka' ka na'-kana' ngodâ. Èsambellut dhi na'-kana' ngodâ panèka, èghellu' èsèyom, nèka ternyata teppa' ka embu'en sè ampon meninggal. Sakalangkong, yâ, Cong, sakalangkong, Cong, sakalangkong, Cong, bâ'en la abâlânjhâ'aghi tang nan-dinan kaangghuy ngagungngaghi kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad. Arèya les-bâlessa Allah dâ' ka sèngko' marghâna bâ'en abâlânjhâ'aghi tang dhunnya kaangghuy ngagungngaghi kalahèranna Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad. Moga-moga acara mangkèn ka'dinto para rabu, kita bergembira, anga-bhunga atas lahirra Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto, Bapak Rahmat ka'dinto ta' sakonè' ngorbhannaghi arta, dhâddhiyâ sabâb kabhunga'anna sadhâjâ bângaseppona. Amin. Saèngghâ kalabân mabhunga bângaseppo aghili barokana dâ' ka to-potona, na' potona èpadhâddhi orèng-orèng sè bhâjrâ, sè jhekjhek è dhâlem aghâma, dhâddhi orèng-orèng sè ontong dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Para rabu, hadirin, para undangan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, bhunga atas kalahèranna Kanjeng Nabi ka'dinto bhâkal èarghâi bi' Ghustè Allah. Bhâkal èarghâi bi' Ghustè Allah. Anapa? Allah sangat mencintai Kanjeng Nabi Muhammad. Allah sangat cinta dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi pabhunga neng è bulân Maulid panèka. Sè andi' pèssè jhâng-onjhâng bhâlâ tatangghâ. Andi' mendhâng dhanana, onjhâng rèng 100, 200, 300, èyatorè. Ta' mendhâng onjhâng rèng 50 orèng padâ. Andi' pèssè 50.000, ta' bisa jhâng-onjhâng. Nah, cokop ngajhâk kancana, ngakan mi bakso ka Mekkasân, apa kè' molodhân. Ta' ponapa, niat ngagungngaghi. Andi' pèssè 10.000, napa bisa amolod? Bisa. Kèng jhâ' jhâng-onjhâng, usaha jhârângghâ' dhibi', entar ka tatangghâna nyarè sè mèskèn, kasadhâka. Bâ nèka, Bâ, salameddhân, Bâ, molodhân. Marè bâgi dhuli palèman. Jhâ' ghi' toju' mon 10.000. Oke. Mon ghi' toju', tuan rumah ghi' makolar kopi, jhâjhân satoples èpaghemmet. Yâ rogi bhender nèka. Ta' andi' pèssè terro amaulid ngagungaghina kalahèranna Kanjeng Nabi, melakukan amal-amal, amal soleh. Apowasa, maos Qur'an, maos sholawat, ta' masalah. Kènto bentuk ekspresi kabhunga'an. Orèng bhunga ka'dinto cara mengekspresikannya berbeda-beda. Bâdâ sè bhunga orèng nèka ca'-kenca', padâ bân pemain sepak bola, ketika gol, alèng-lèng dhâddhi salapangan, aca'-kenca'. Orèng bhunga. Bâdâ orèng bhunga panèka adu'uman pèssè. Apa kè' ma' adu'uman pèssè? Ngennèng arèsan. Apa kè' ma' adu'uman pèssè? Tang ana' apal Qur'an. Kènto ekspresi kabhunga'an. Bahkan bâdâ orèng bhunga ka'dinto nangès. Dhuli sakèng santa'an bhunga, dâlâ ta' terbendung emosina, nangès luar biasa. Bâdâ orèng odi'na pas-pasan, rè-bhânarè sè èkakana malarat, tao-tao èparèngè andi' ana' sukses, bi' ana'na èpamangkat umroh, dâpa' ka adâ'na Ka'bah, ngejjhel nangès. Bânnè kèng sossa, kèng dhâri santa'an bhunga. Sampè' emosina ta' terkontrol, maghi adu'a tabâlik-tabâlik, "Ya Allah, ajunan rajâ dhusa, Ghustè, ka abdhina." Pas kadhi ponapa manabi ajunan ta' èsapora bi' abdhina? Ta' la Pangèran la kalèro. Nèka ekspresi kabhunga'an. La kabhunga'an kaulâ ajunan mangkèn, angabhunga atas lahèrra Kanjeng Nabi, èwujuddhaghi kalabân pamaosan shalawat areng-sareng. Begitu pentingkah kita menghormat kepada sesuatu yang dimuliakan oleh Allah? Penting. Ècarèta'aghi para rabu, dhimèn bâdâ sala sèttong ulama besar, alim allamah. Bahkan ca'èpon ka'dinto seorang wali besar, wali kutub di zamannya. Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami, Asy-Syaikh Abu Yazid Al-Bustami. È sèttong bâkto, ka'dinto bâdâ santrè mator ka beliau, "Kiyaè, Apa, Cong?" "Abdhina andi' tatangghâ, Kiyaè. Adâ' rem. Tatangghâ dhisa panèka bâdâ sèttong kèyaè keramat luar biasa. Marèn. Panèka rèbhân arè orèng acabis bânnè ghun polowan, ratosan orèng acabis karna orèng ka'dinto mandhi du'ana. Ngèrèng manabi bâdâ bâkto mon alongghuwâ kèyaè. Oh iyâ, mayu la-bilâ mon bâdâ bâkto ko' terro taowa. Bâdâ kasempadhân alongghu sè santrè panèka asareng Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Dâpa' ka lokasi, orèng la antri sè acabis panèka bânnya'. Èparèksanè bi' sahabat, "È dimma kèyaèna, Cong? Sè keramat, rè?" "Ghi' ta' mèjhil, Kèyaè. Mangkèn dhimèn, marèn la mèjhil." Ta' abit kalowar sè kèyaè sè keramat panèka sè mandhi du'ana, katanèyan. Kalowar katanèyan para rabu. Pas acopa, kèng sayang, acopa adhep ka kiblat. Acopa adhep ka kiblat. Nyoladin bi' Syekh Abu Yazid Al-Bustami, pas adhâbu Syekh Abu Yazid Al-Bustami ka santrè, "La, Cong, mayu molè. La molè. Ko' ta' terro tatemmo sorèng." "Apa-napa, Kèyaè?" "Èman, Kèyaè, kadhung karè dâpa', Kèyaè. Panèka du'ana mandhi." "Enjâ', Cong, ta' barokah rowa. Aro pangkaddhâ orèng rowa bhâtal mongghu Allah." Buh. Ma' saka'ènto, bân ta' la ngatèla' dhibi' ghi', Bu. È bâktona acopa adhep dâmma, ro. Èngghi adhep ka kiblat. Iyâ, kiblat rè bânnè bhârâng bân-sarobân, Cong. Kiblat rèya tandhâ-tandhâ kakobâsa'anna Allah. Arowa ta' kèra ghellem teppa' hubunganna bi' Ghustè Allah. Arapa tao, bân? Acopa kana ta' tao. Acopa kana ta' tao. Akhlak ka'ènto para rabu. Ghubâr Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Ka'ènto fatal, ka'ènto fatal. Bilâ orèng nèka amolja'aghi Allah, dia pasti akan memuliakan sesuatu yang dimuliakan oleh Allah. "Dzalika wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Tatandhâna orèng takwa ka'dinto amolja'aghi dâ' ka parkara-parkara sè èmolja'aghi bi' Ghustè Allah. Kiblat ka'dinto Ka'bah, ka'dinto kiblatta solat. Jasad kaulâ ajunan manabi asolat kodhu ngadhep dâ' ka Ka'bah, dâ' ka kiblat. Sementara Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto kiblat ruh kita. È dâlem sala sèttong riwayat, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana kiblatu arwahikum." Sèngko' rèya kiblat errohna bâ'na. Kaulâ ajunan asolat, èyatorè jasad ngadhep ka kiblat, tapè hati kodhu ngadhep ka Kanjeng Nabi Muhammad. Karna pangabulâ'ân kaulâ ajunan tanpa lèbât Kanjeng Nabi Muhammad tidak akan pernah sampè' dâ' ka ajunanèpon Allah. Karna Kanjeng Nabi Muhammad bâng-labâng, babullah, bâng-labâng nojjhu ka Ghustè. Jasad paadhep ka Ka'bah, atè adhep ka Kanjeng Nabi Muhammad. Karna Kanjeng Nabi ka'dinto adalah kiblatta ruh kaulâ ajunan sadhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ketika dâ' ka kiblat sè aropa Ka'bah saos, kita èpakon ngormat sebegitunya sampè' asennè, ta' ollè. Makro adhep ka kiblat. Mongkor adhep akemmè, mongkor ka kiblat. Ta' kèngèng, ka'ènto adab, tatakrama. Dhâddhi jhâ' kasambu'. Syaikhona Kholil ka'ènto apa-napa ma' èpamolja, apa-napa ma' èpabarokah èlmona. Santrè-santrèna dhâddhi ulama-ulama besar. Di dalam biografi beliau, selama bâdâ neng Mekkah ka'dinto 10 taon kurang lebih beliau nyarè èlmo bâdâ neng Mekkah, beliau tidak pernah tahu warna langit. Syaikhona Kholil nè selama 10 taon kurang lebih neng Mekkah, ta' pernah onèng bârnana langngè' ghâ' ponapa. Apa-napa? Selama 10 tahun beliau menunduk, ndak pernah mendongakkan kepalanya dari saking ikraman wa ta'dhiman dâ' ka tandhâ-tandhâ kakobâsa'anna Allah. Teppa' ka ghulâ bi' sampèyan entar ka Mekkah, nyaman, bâ akemmè cel-tancellaghi. Syaikhona Kholil ka'ènto ka Mekkah para rabu. Ta' pernah nèkanè hajat neng Tana Haram. Nèka kalowar. Dâri sakèng, dhâddhi jhâ' kasambu' mon Syaikhona Kholil ka'dinto èpamolja. Karna penghormatan Syaikhona Kholil ka'dinto dâ' ka parkara sè lakar èmolja'aghi bi' Allah luar biasa. Bâdâ polè ulama besar neng Mekkasân panèka, sè to-potona dhâddhi ulama besar neng Mekkasân, bahkan sampè' ka Jhâbâ. Pasèra? Hadratus Syekh Kiai Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar. Ka'ènto pernah molar satengnga arè neng è dhâk-ondhâghâ masjid. Molar satengnga arè. Èparèksanè bi' Hadratus Syekh Abdul Majid Tabata, "Apa-napa ajunan ma' molar, Abah?" Dâ' remma dhâbuna beliau, "Ghi' bhuru engko' tabâlâccar ongghâ ka masjid ngangghuy soko sè kacèr." Ghun tabâlâccar ngangghuy soko sè kacèr. Karna masjid ka'dinto parkara sè èmoljâ'aghi bi' Ghustè. Dhâddhi jhâ' kasambu', mon tapa' ka ghulâ bi' sampèyan, mon potona Kè Hamid, anapa ma' molja-molja? Amolja'aghi dâ' ka parkara sè èmolja'aghi Allah. Ghulâ bi' sampèyan ta' ghellem molja napa? Jârèya ongghâ ka masjid kan la ta' pernah karèna'an kanan kacèr. Kadhâng èbhârengngaghi soto kenton. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu penghormatan ka'dinto penting. È dâlem kètab I'anah polè, bâdâ sèttong pemuda ka'dinto. Bâdâ sèttong pemuda ka'dinto para rabu terkenal ka'dinto preman jâ' mongghu na'-kana' mangkèn, meller. Sehingga bi' masyarakat ka'dinto èangghep sampah masyarakat, ta' èna-karèna. Cuman tanpa sepengetahuanna masyarakat, ternyata pemuda ka'dinto para rabu. Di luar sepengetahuanna masyarakat, dia setiap tahun ka'dinto mengumpulkan uang sedikit demi sedikit. Ketika masuk bulan Maulid, pemuda ka'dinto mellè minnya' ro'om, mellè kalambhi anyar-anyar, mandi sè asalam rang-rang, mandi om-ro'om. Kenapa? Menghormat bulan kelahiranna Kanjeng Nabi Muhammad. Kemudian dia mengundang teman-temannya kaangghuy membaca Syarafal Anam, membaca salawat dengan penuh hikmah, penuh khusyuk, sambil menangis saat pemuda ini membacakan salawat ka'dinto. Tapè pemuda panèka tetap di mata masyarakat, dia tetap sampah. Masya Allah, ta' abit sè pemuda ka'dinto meninggal. Ketika meninggal pun ndak ada manusia masyarakat Basra yang peduli sama dia. La torot ra, anjir malèlè dem-bendem bi' tan-tarètan bi' la-bhâlâna. Sehingga dia mati tergeletak begitu saja, tidak ada sè ngurus. Ta' kèng la dhâri sarana meller. Sè jat-bejjat orèng lembung otabâ orèng tengger panèka sè lar-mellar mon matè pagghun bâdâ sè ngurus. Èngghi napa èngghi? Nèka tadâ' sè ngurus para rabu. Kenapa sè terjadi? Ketika malam harinya penduduk Basra ketika terlelap tidur, tahu-tahu bâdâ suara sè ta' èpangghi sombherra jâ' dhâri ka'dimma. "Ya ahlal Basra, uhduru janazata waliyyun min awliyaillah." Ayo bangun. Hadir, bâdâ walina Allah Ta'ala tadâ' omor. Ayo entar ladhinin. Ka'dinto bânnè sèttong orèng, penduduk Basra mendengar suara ka'dinto sadhâjâ. Akhir terbangun semua èsarè. Jadi, ma' bâdâ walina Allah tadâ' omor èsarè. Sè matè ghellâ' rowa ghun. Sè meller sè matè. Tadâ', karena tadâ' polè. Arè ternyata tapa' ka walina Allah. Èladhinin sampèyan bhendhem. Kemudian, marèna panèka para rabu, ulama-ulama besar neng Basrah bermimpi pada malam harinya. Sudah melihat pemuda yang dianggap sampah ini ternyata mendapatkan kedudukan yang sangat luar biasa. Bâdâ neng istana yang begitu megah. Panèka para rabu, ulama Basrah panèka atanya dâlem mimpèna, "Bima nilta hadhil fadilah?" Bâ'na ma' ollè pangkat aghâ' rèya. Amal apa sè èkalako bâ'na jhâ' rèng lambâ' neng è dhunnya meller? Ajâwâb pemuda panèka dengan senyuman yang begitu indah, "Niltu, niltu bi ta'dhimi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niltu hadhil fadilah bi ta'dhimi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Kaulâ ollè pangkat aghâ' panèka marghâna amolja'aghi, ngagungngaghi kalahèranna Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ sadhâjâ ngaollèya pangkat panèka paghi'. Amin. Amin, Allahumma. Jadi kan itu sèttong. Jadi fadilah mengagungkan kelahiranna Kanjeng Nabi Muhammad. Dan masih banyak cerita-cerita panèka. Sè nomor dua, poin panèka. Poin sè nomor dua. Bâdâna perayaan Maulid ka'dinto para, bukan hanya ingin kita bergembira ngagungngaghi kelahiranna Kanjeng Nabi Muhammad, tapi ingin meneguhkan kembali kecintaan kaulâ ajunan dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Karena kaulâ ajunan ampon èparèngè nikmat sè sangat luar biasa. Kaulâ ajunan ta' mabi ngajuwâghi proposal. Kita lahir ka alam dhunnya èpadhâddhi ommaddhâ Nabi sè palèng molja ka'dinto. Kalabân sabâb kamolja'anna Nabina, kaulâ ajunan dhâddhi ommat sè palèng. Bânnya' manossa panèka sè lahir ka alam dhunnya, tapè ta' sadhâjâna dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Bâdâ sè ètakdir dhâddhi ommaddhâ Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Yusuf, Nabi Sulaiman, bân nabi-nabi sè laèn. Kaulâ ajunan, alhamdulillah, aya' kalèya' neng è Tengger langsung dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan, bânnè ghun dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Kaulâ ajunan èparèngè rejhekkè. Napa? Parcajâ bân yakin, iman ka Kanjeng Nabi Muhammad, walaupun ta' pernah tapangghi bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Manabi sahabat cinta ka Kanjeng Nabi, manabi sahabat iman ka Kanjeng Nabi, sahabat menyaksikan langsung bagaimana kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad. Sahabat mendengar langsung dhâbu-dhâbu soccè dhâri lèsanna Kanjeng Nabi Muhammad. Sahabat cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, melihat langsung ketampanan wajah Nabi Muhammad. Sahabat cinta Kanjeng Nabi Muhammad karena melihat langsung keluhuran akhlak Kanjeng Nabi Muhammad. Wajar manabi para sahabat ka'dinto para rabu cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Manabi kaulâ ajunan, jhâ' ta' pernah tapangghi. Èngghi napa èngghi? Rentang waktu yang begitu jauh, 14 abad yang lalu. Jarak tempat dari Madhurâ ka Makkah, perjalanan 12 jam naik pesawat. Mon ta' kèng barokana, kaulâ ajunan ka'dinto termasuk orèng sè èkasennengngè bi' Allah Ta'ala. Èparèngè atè iman bân yakin. Barokana orèng seppo, barokana para guru, para ulama. Nèka para rabu. Karena ka'dinto cerdassa ulama-ulama lambâ'. Sopajâ kaulâ ajunan kennal ka Kanjeng Nabi. Ta' mungkin kan ulama pas alongghuwâ ka dâlemma panjhennengngan tong-sèttong ingin mengenalkan Kanjeng Nabi Muhammad, ndak mungkin. Ayo bâdâ'aghi bulan Maulid, apol-kompol, membaca sholawat, kemudian diceritakanlah tentang kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad. Ma'lè kaulâ ajunan sajân yakin bân sajân mantep. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena tanpa kecintaan ka Kanjeng Nabi ka'dinto, kaulâ ajunan malarat dhâddhi orèng salamet. Aradallahu an takuna mahbuban la muhibban. Allah Ta'ala ka'dinto menghendaki kaulâ ajunan ka'dinto untuk menjadi orang yang dicintainya, bukan pecintanya. Karena pecinta belum tentu dicintai. Kadhi ponapa carana? Manabi kaulâ ajunan èpakon berusaha dhâddhi orèng sè èkasennengngè Allah. Allah ampon aparèng lan-jhâlân. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Ngoca' bâ'na Muhammad ka ommaddhâ, "Mon lakar ommaddhâ bâ'na ngako cinta ka sèngko', soro atoro' ka bâ'na, soro cinta ka bâ'na." Ketika kaulâ ajunan cinta ka Kanjeng Nabi, maka kaulâ ajunan bhâkal ècintaè bi' Ghustè Allah. Ketika Allah sudah mencintai kita, maka hidup kita pasti baik. Lambat laun, kaulâ ajunan bhâkal èpateppa', èbimbing, sabâ' jhubâ'ân kaulâ ajunan para rabu, mon èkalèburin bi' Allah Ta'ala, bhâkal èparèngè taufik bân hidayah. Nah, nèka para rabu. Bân sebesar apapun dosa-dosa kita, manabi kaulâ ajunan èkasennengngè bi' Allah, bhâkal èsapora. Sekecil apapun amal kebaikan dan amal ibadah kita, manabi kaulâ ajunan èkasennengngè bi' Allah, ka'dinto bhâkal ternilai besar. Al-qalil minal mahbub katsir. Parkara sakonè' mon meddhâl dhâri orèng sè èkasennengngè, ka'dinto rajâ nilai. Padâna bân-parabân kadâtengan lancèng, mon teppa' ka lancèng sè ta' èkasennengngè, makè nyambi hadiah, kado, emmas, rèng-sabhârâng ta' paraddhu. Tapè mon teppa' ka orèng sè èneng-sennengngè, pas dâteng, ta' osa nyambi emmas, makè mas-emmasan èkaloskos. Èngghi napa èngghi? Bahkan orèng mon la kadhung èsennengngè, makè la nyala èsapora. Panjhennengngan ka rajina, karna rajina èsto ka panjhennengngan, makè nobi', panjhennengngan ta' kèra èkabâji'in bi' rajina. Bahkan makè bengkong èangka'aghi, torè, Ka', mon nobi'a polè. Kèng mon bânnè orèng sè èkasennengngè, jhâ' la-pola nobi', ghâna ghâghâ ètampèlèng mara. Dhâddhi, penting kaulâ ajunan arebbhu' cintana Allah kalabân abâ' cinta dâ' ka kasèna Allah. La orèng cinta ka'dinto bhuto alasan para rabu. Èngghi, arapa bâ'na ma' lebur karo? Ma' ta' nèng didâ' bâ'na bhâkal noro'. Jhâ' sapopona wa' lebbi ghântheng. Mara arapa, Bhing, jhâ' kajâ, Bhing? Enten, Bu. Samangkèn bânnè zamannya Siti Nurbaya. Ghulâ pagghun abhâkalna pacar ghulâ. Jhâ' pacar bâ'na ta' patè ghântheng rèya, Bhing, matè madhâddhâng bâ'na. Èngghi, lakar ghânthengan sapopo ghulâ. Lebbi alèm. Kèng ghulâ ta' ghellem ngèdhâ tèdung mon enga' ka songodhâ ka'rowa. Èngghi, napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi, kaulâ ajunan sebenarnya, mon kèng lakar la onèng kita ka Kanjeng Nabi Muhammad, kita tidak akan pernah mencintai para rabu sosok lain. Karena Kanjeng Nabi ka'dinto orèng lebur sèttong orèng marghâna ghântheng. Adâ' sè ghânthengan bi' Kanjeng Nabi. Kaulâ ajunan senneng ketika bâdâ orèng andi' akhlak bhâghus. Adâ' sè mapanan akhlak bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Kaulâ ajunan lebur ka orèng marghâna lambâ'ân, adâ' sè lebbi lambâ' bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Kaulâ lebur ka sèttong orèng sareng panjhennengngan karena kehebatannya. Kehebatan seluruh makhluk ka'dinto sadhâjâ ngampong dâ' ka kehebatanna Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika kita takjub, Mendengar kisah bagaimana Nabi Musa dengan tongkatnya bisa membelah lautan menjadi dua. Maaf, Nabina kaulâ ajunan yang kita peringati kelahirannya mangkèn panèka. Bukan hanya lautan dibelah menjadi dua. Tidak pakai tongkat beliau, dengan jari telunjuknya bulan dibelah menjadi dua. Kaulâ ajunan takjub ketika mendengar kisah bagaimana Nabi Musa, bagaimana Nabi Ibrahim. Dalam kobaran api yang menggunung, Nabi Ibrahim terselamatkan. Manabi nabina kaulâ ajunan para rabu ghi' buru lahir, api Majusi yang ribuan tahun membara padam seketika. Kaulâ ajunan kasambu' ketika mendengar cerita bagaimana Nabi Isa bisa mendatangkan hidangan dari surga. Manabi nabina kaulâ ajunan ampon rekreasi ka sowarghâ. Ampon cer-ngalencer ka sowarghâ. Ketika kaulâ ajunan kasambu' dengan kemoljâ'ânna para malaèkat, adâ' malaèkat nabâng ka pangkajhâr Kanjeng Nabi Muhammad. Sakellassa Malaèkat Jibril ketika nyampe di langit yang ketujuh, adhâbu Malaèkat Jibril, "Ngèrèng, ya Rasul. Abdhina ta' bisa nerrossaghi, namong neng ka'dinto." Ka'dinto kellassa Malaèkat Jibril. Napa polè ghun orèng manossa biyasa, para. Sakellassa malaèkat ta' nabâng ka pangkadhâ Kanjeng Nabi Muhammad. "A'las sama'i sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam." Ngèrèng, ya Rasul. Abdhina namong ghân ka'dinto. Nabi Sulaiman yang begitu luar biasa, kaya raya. Dengan mukjizatnya, beliau bisa mengerti bahasa hewan. Manabi nabina kaulâ ajunan, ka benda mati ngartè. Ka kajuwân ngartè. Ghellâ' kan ampon èmaos neng maosan Sarofal Anam, bagaimana panèka Kanjeng Nabi Muhammad diellu-ellukan. "Ma ra'ainal 'isa hannat bisura illa ilaika, wal ghamama qad adhallat, wal mala sallau 'alaika." Padâ kerrong ka ajunan onta dâteng maskè pettengngan, ondhem sè dhâddhi naongan, sè maos sholawat rombongan. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam. Shalawatullah alaika, bâdâ kaju wa atakal udu yabki wa tadhallal bain yadaika, wastajarat ya habibi indaka dhabyun nufuri, bâdâ kaju atangisan ma'ina iyasta ajunan, bâdâ kèddhâng mènta jaminan salamet dâri kèpongan. Ya Nabi, ya Rasul salam, ya Habib salam, shalawatullah. Kan ka'dinto yang kita maos ghellâ' ketika Syarafal Anam. Cuman karena kadang kita ndak ngerti maknanya, ya ghun lejjhâ nonjhânan ka bârâ' ka tèmor, ta' tao jhâ' bâdâ kèddhâng mènta jaminan. Ta' tao jhâ' bâdâ kaju atangisan. Nèka nèka. Bocor teppa' ka shalawat. Shalawat nèka ngartè ta' ngartè, khoso' ta' khoso', bi' Allah Ta'ala èarghâi karena di dalamnya nyebbhut kakasèna Allah. Manossa sè palèng èkasennengngè Allah. Siapapun yang menyebutnya dengan cinta, nèka dengan pengagungan, dia akan dihargai oleh Allah. Èghânjhâr makè ta' khoso'. Cuman ta' padâ para rabu, sè ghânjhârna sè khoso' bân sè ta' khoso'. Mon sè khoso' lempo, mon sè ta' khoso' koros. Mon sè khoso' merras, mon sè ta' khoso' kèpa'. Padâna bân mangkèn nèka. Kabbhi onjhângan nèka, kabbhi sè hadir ollè berkat kabbhi nèka. Kèng cuman pastè ta' padâ ghânjhârna sè acarama, berkaddhâ sè acarama bân sè ta' acarama. Èngghi, biyasana rajâ'ân mon sè acarama padâ. Èngghi, mon padâ berarti luar biasa padâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, kaulâ ajunan kan, kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto. Kita tidak punya alasan untuk tidak mencintai Kanjeng Nabi Muhammad. Dan cinta kita tidak akan pernah diabaikan bi' Gusti Allah. Cintana kaulâ ajunan ka'dinto tidak pernah akan diabaikan, pasti akan dihargai. Bân janjina Kanjeng Nabi, sè cinta ka Kanjeng Nabi, kana ma'i fil jannah, bhâkal apolong è sowarghâ pagghi'. Amin. Amin, Allahumma. Nah. Sè tandhâna cinta panèka ponapa? Bâdâ kalimat, "Man ahya sunnati," orèng sè lebur dhi'-ngodhi'in tang lalampa, dhâbuna Kanjeng Nabi, sè menghidupkan ajhârna Kanjeng Nabi Muhammad. Napa? Aghâma, dhâddhi pasekken neggu' Islam panèka para rabu, terutama dâ' remma Islam nèka bisa kowat, solat nèka pang-pangnga. Nèka pang-pangnga aghâma nèka, mon kaulâ bi' sampèyan ngako cinta ka Kanjeng Nabi, kodhu abhâjâng, jhâ' sampè' ta' abhâjâng. Jhâ' sampè' ta' abhâjâng. Solat sè lèma bâkto jâgâ. Orèng kadhâng tinggal som-som bhâko. Gara-garana bâng pèssè 50.000, 100.000. Sè dâlâ ta' abhâjâng dhuhur, asar dâlâ compet, maghrib ta' mèlo. Akhèrra pasèttong ka Isya. Usolli fardhadh dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. To'oran lillahi ta'ala. Jân malaèkat, iyâ terros to'or, to'or kèya kakè dâ' budi. Nèka ikatan palèng kowat kaulâ ajunan ka Kanjeng Nabi adalah solat. Mon la solat pegghâ', pegghâ' bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Mon pegghâ' bi' Kanjeng Nabi, pegghâ' bi' Ghustè Allah. Mon pegghâ' bi' Ghustè Allah, maaf, jhâ' amèmpè. Terro odi'â jembhâr. Jhâ' amèmpè, Pak, jhâ' amèmpè. Mon ta' abhâjângnga, soson dhunnyana kabbhi aku. Paghândhengngè lakèna, paraddhinè binèna, patèngghi jabâtanna. Kèng mon ta' abhâjâng, maaf, kiamat pèttong kalè, billahi, ta' kèra mangghi jembhâr. Asompa kaulâ, billahi, orèng sè ta' abhâjâng, jhâ' ngarep odi' jembhâr. Jhâ' pon pasèra, Kèyaè. Jhâ' ghulâ andi' tatangghâ ta' abhâjâng sakalè, odi' nang-tennang, mobil bân taon aobâ. Romana jhâna tingkat, pèssè ta' rang-korang. Pa', ka'issa' kebahagiaanna palsu. Apa-napa sabâb? Orèng nè mon ta' abhâjâng, setiap detik, setiap menit, setiap jam, setiap arè, ajhâlân nuju ka naraka. Napa artèna kebahagiaan nèka ketika di ujung sana siksaan telah menunggunya? Sabhâligghâ, bâdâ tatangghâ istiqomah solat, tapi hidupnya pas-pasan. Sarè ngakan, kadhâng ta' nemmo sè èkakan. Dialah orang yang paling bahagia ketika dia sekken neggu' aghâma, karena dia setiap menit, setiap detik ajhâlân nuju ka sowarghâ. Apalah artinya penderitaan di dunia ini ketika di ujung sana para bidadari surga telah menunggunya? Èngghi napa èngghi? Èngghi, tèngghâl, Pak, sakèng mèskèn nè. Pak, sabbhâr. Mon sampèyan omor 60 mèskèn, Pak, pasekken aghâmana. Ta' kèra abit polè mèskènna sampèyan. Sakejjhâ' aghi' game over. Apa ta' èngghi? Bânnè ghun kekayaan yang tidak abadi, kemiskinan pun juga tidak abadi. Bahkan orang-orang miskin ini adalah orang-orang yang masuk du'ana Kanjeng Nabi Muhammad, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin." Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan miskin dan matikan aku dalam keadaan miskin dan kumpulkan aku kelak dengan orang-orang miskin. Nèka du'ana Kanjeng Nabi. Terro ta' terro apolong bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Mandhâr terrosa mèskèn. Cora' ngètèk sampèyan. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Ada apa dalam kemiskinan? Kok sampai èpènta bi' Kanjeng Nabi? Pasti ada sesuatu yang istimewa. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Orèng mèskèn nèka lebbi peka. Orèng mèskèn panèka lebbi perasa. Orèng mèskèn panèka lebbi rajâ sokkorra. Kenapa? Ya, malarat sè nemmo rejhekkè. Orèng ngakan nèka para rabu sè nè'mat mon rang-korang. Mon bi' lebbi karo la nyaman pon. Dhâddhi sè palèng nyaman odi' nèka orèng sè odi' rang-korang. Èngghi. Mon lebbi-lebbi karo ta' nyaman sakalè, posang. Nyarè restoran nèka, "Allah, marè dinna' kok, marè ta' nyaman dinna', kala dissa polè." Mon rèng mèskèn para rabu ma' polè sè medhâl dâri restoran. Nemmo nasè' bâru, mon la duwâ' arè ta' ngakan. Derrep nè, alhamdulillah, ampos ka langngè' sapèng pètto'. Èngghi napa èngghi? Terro soghi, terro mèskèn. Terro burung, jârèya. Nah, sè penting, nah, mangkana Kanjeng Nabi, ini kepilihan, pilihanna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mèlè odi' sederhana, mèskèn. Sarè ngakan tèngghâl, Pak. Oh, dhunnya nèka, Pak. Soghi mèskèn nèka la bâdâ cap bâng-sèbâng. Èngghi. Sama, abâ', ghulâ mator sapanèka, abâ' nèka ta' kok ètakdir dhâddhi rèng mèskèn, ta' osa rè-èrèyan ka dhunnyana, oh. Oh, la bâdâ cap bâng-sèbâng. Oh. Èngghi sè èberri' dhunnya lebbi, ta' osa mer-pamer, nah. Ta' osa aghâjâ, èngghi. Kènè' sarè parasaan orèng mèskèn. Jhâ' ghun polana ghi' mellè mobil anyar la afoto, aselfie. Alhamdulillah, rejhekkè ana' soleh. Dhâddhi mon sè ta' kellar mellè mobil, arè kan bânnè ana' soleh. Orèng andi' otang pèssè, kellar majâr. Ta' otang parasaan malarat sè kellar majâr. Thank you. Thank you. Sadhâjâ ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Mon abâ' ngako cinta Kanjeng Nabi Muhammad, jangan sekali-kali menyakiti ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Karena Kanjeng Nabi Muhammad begitu cintanya ka ommaddhâ panèka. Sampai ketika kelak di surga, para nabi yang lain diberi tempat yang berdekatan dengan surga. Namong Kanjeng Nabi sè mèlè neng-enneng è seddhi'na naraka. Èparèksanè, ma' mèlè neng è ka'dinto, neng sebelah kiri. Ka'dinto ajunan manabi atolè ngabâs ka naraka, ngolatè ka naraka. Apa-napa ma' ta' neng sebelah ka'issa'? Dâ' remma dhâbuna, "Engko' marèng dinna' la karè sengaja, tako' engko' ngatèla' tang ommat bâdâ sè ghi' cècèr la mè' naraka." Nèka cintana Kanjeng Nabi dâ' ka kaulâ ajunan. Mangkana kaulâ ajunan jangan pernah megghâ' hubungan bi' Kanjeng Nabi. Jâgâ solat sè lèma bâkto, pabânnya' asolawat, pabânnya' asadâka dâ' ka orèng-orèng fakir miskin, karena ka'dinto sadhâjâ ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Bilâ bâdâ orèng nèka cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, dia akan mencintai ommaddhâ Nabi Muhammad. Moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ tamaso'a, sehingga kita kelak ka'dinto èpadhâddhi orèng-orèng sè ontong, èparèngana kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, èparèngana hiasan akhlakul karimah, èparèngana rizki na' poto soleh solehah, èparèngana rizki sè ghâmpang, sè bânnya', sè halal, sè barokah, kaangghuy kasampornaan ibadah kalabân kamoljâ'ânna pangkaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, sadhâjâ ta' ècabutta nyabâna, kecuali è dhâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto, sakadhâr sè bisa èsampayaghi, nyo'on pangapora atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhilafan. Manabi bâdâ sè lerres ka'dinto kalerressan. Fadlèpon Allah, moghâ dhâddhi asbab hidayah, tambâna paèmotan èlmo sè nafè' manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Akhiran, hadanallahu wa iyyakum ila tariqihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.